Haray ko heddii ko ɓeyiten faamondirde ɗoo, ko yoga e lannde hootuɗe ɗen, kañum Amiiru Da'wa on, Ustaas Muusa Bari. E ɓe waawi ɗe janngande ɗon, kamɓe ɓe maakano feewi woo e no lannde ɗen ardiri non. Haa ndaaren tan on ko honno woni e yaarude, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray en jarnii karamokooɓe meɗen ɓen, Docteur Muhammad Wuri Bari, جزاه الله عنا خير الجزاء وعن الإسلام. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala waɗan ɓe ɗum ɗoo ka mandakke maɓɓe moƴƴe. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Haray seeniiɓe ɓen kadi fow, yo Allahu yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Tawa kadi e faalanooɓe seenaade heɓaali feere. Haray lannde ɗen ɗuuɗii seeɗa. Haray ɗoo ko ɓeru ko ɓe waawata heɓude feere jaabagol ngol woo. Haray ko ɗum ɗon. Ndaaru ko jogii awlawiya kon. Ayo. No gaa goɗɗi ɗin, ko tawata déjà ɓe maakii fii mum. Wano lanndiiɓe ɓen fii ko honno woni ñawndugol ɗii ɗoo muskilaaji. Tanƴinii ɓe addanii en ɗoo yoga e toɓɓe, ɓe maaki ko lekki kin. Haray goɗɗe ɗen no gaa ɗe yowondira e mawduu waɗaaɗo on. Hay si wondira adda. Docteur. Eey, ko ɗum min ni, goɗɗe ɗen yowondira. Goɗɗe kadi aray no yowondiri. Ɗoo non mi waɗa tun tartib no ɗe ardi non. Oo ɗoo, o maaki, "Assalaamu alaykum, Shaykhana, barakallahu fiikum, wa ahsanallahu alaykum, o wi'i ilaykum. Wa ba'd." O maaki, "Ma hukmu taswir bil video? Barakallahu fiikum." Ko kono woni ñaawoore fotugol, maanaa waɗugol video, filmugol. Tigi tigi ko ɗum wonani ɗum. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waɗugol photo, soit ko filmugol, ƴetten filmugol ngol, ɓay ko ɗum haray o addi. Filmugol ngol no jogii maqasid. Si tawii on tigi ko filmi kon, ko filmaa kon, ko ko harmi, ɗum kam bil ijma haray no harmi. Nde wonnoo ndaarugol ko harmi kon, tabi'iyan, ka woni ɗon yaasi, no harmi, haray ndaarugol ɗum kadi e vidéo, maa e caméra, maa e télé, haray hino harmi. Ndaarugol suura mun on hino harmi. Si tawii ko filmaa kon, hay si, yani, wonaa ko harmi ndaarugol. Ƴetten jooni filmugol muhaadara. Won muhaadara wonno e waɗ ɗoo ni, filmugol ɗum ɗoo. Filmugol fii waɗugol huunde holloya woɓɓe neli on tigi. Ko woɓɓe nel ma yahu waɗoya huunde kaari. Kono ya filman men non, fewndo ka watta ɗon men annda, naa golle ete so ɓen waɗɗa, a waɗi ko halda kon. Ɗum ɗoo ko ɓuri sellude kon e konguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde no dagii. Ɓe wi'i ka filmugol hakkunde fotooji ɗin, foto e filmugol ka filmage, taban woɓɓe no wi'i ko gootum, no fota. Ɗen anndi foto on e hoore mum, yedondiral no woodi hakkunde karamokooɓe ɓen. No woodi ƴettuɓe wonde foto dagaaki few bi ayyi shaklin kaana. No Cheikh Al Albani, rahmatullahi alayhi, e Cheikh Bun Bazi en nun, e karamokooɓe goo, zahiriyankooɓe ɓen, ɓe ƴetti zahirul ahadith allati naha Rasul sallam ani taswir wa tawa'ada wa jaa al wa'idu shadidu liman yusawwir bi al adhabi yawm al qiyamah wa annahum sayukallafuna بإحياء ما صوروا أو ما خلقوا إلى آخر حديث الوعيد. أخذوا بظاهرها. Ɓe ƴetti wonde ɗum ɗon foto fof ko gootum. Kala ko tawata no mari wonki, dagaaki fotugol. Seɗooɓe senndira ɓen, ndaarooɓe ma'ana on, ɓe wi'i fotooji ɗin no waɗi nooneeji tati. Fotooji ɗi tawata no dagii li darura. No dagii ɓay ko loru, photo d'identité, passeport, kala ko tawata ko anndinta ko kaariijo nii. Ɓe wi'i ɗin no dagii. Ɓe wi'i goɗɗi goo no harmi. Honɗi? Kala foto ka tawata wirtere no ton yaltintingol awra, ko memminta fitina kon fop, ɗin ɗon hiɗo harmi. Fotooji ɗi tawata ko faandaa e mun ko mawningol fotaaɗo on, barkinora. Wano leydi goo no, ɗo anndi leydi goo, karamokooɓe maɓɓe, woɓɓe ɓe waɗay foto, ƴetta foto on, ɓe waɗa e oto fii wota oto on waɗu accident. Maa ɓe waɗa ka suudu, ɓe inna si foto on no ka suudu, ndu sumataa, gujjo wujjataa ɗum ɗo e ɗum ɗo, maa no anndiraa no. Ɗii ɗoo no harmi, ɗii ɗoo ko shirk. Ko sabu ɗii ɗoo tigi, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam haɗiri foto. Sabu nan lasili shirku on argol e banu Aadama, ko ka fotooji ardi. Laata e Uzza e Manaata, ɗin fof ko fotooji yimɓe moƴƴunooɓe. No anndiraa non. Ɗii ɗoo hino harmi. Foto tawata ko ko mahaa, maa ko lesa, mujassam, lahu dhil, ɗii ɗoo kadi no harmi. Ko desinaara, ko desen ndaara ɗaa, nanndina. Ɓee ɗoo, mudaaha, yudaahuna khalqallaahi. Ɗin no dagaaki. Ɓe wi'i heddii jooni ko foto kamera. Tawa naa fii mawningol fotaaɗo, wonaa wirteron e makko. Ɓe wi'i oo ɗoo no dagii. Oo ɗoo Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin no jeyaa e maɓɓe. E karamokooɓe mu'asirina en buy. Ɓe ndaari ma'ana on ko fii honɗun Nelaaɗo toŋirani foto. Biduni shak, min mi sikkitaaki wonde Nelaaɗo toŋiraali foto maa haɗi fii foto sabu foto on tun. Ko ko foto on pooɗata kon. Anndaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko hakim, ko zaraa'i on, wasaa'iluuji ɗin ko ɗin o taƴata. Idan, min miɗo tawti wiiɓe ɗin ɗon ɗi harma. Sabu wonaa mudaahatu li khalqillahi, innama huwa habsu dhilli khalqillahi. Ko nanndi ñemmbintinnugol e tagude Alla ɗin. Ko Alla tagi kon tigi, ɗowdi muuɗum ƴettaa waɗaa nokku goo. No wayi wa si a darike e naange, mbodo maa on. Maa si a arii a ugginike e ndiyan, ko yiitotoɗaa ɗon kon. Maa si a darike e miroir, ko yiitotoɗaa ɗon kon, ko gootum, ko tagude Alla ndi tigi. Ko on tun e banu Adama on waawi ƴettugol ɗum ɗon waɗa nokku goo. Ko masala yeddondiraaɗo, kono mo bee no jogii haqqe addugol, kañum no faamiri non. Yani kullum min al ulama'i muta'abbadun bima adda ilayhi ijtihaduhu. Wala yuta'abbad bima ijtahada al akhar. Lakin idha tabayyana lahu khata'uhu, fal khata'u al bayyinu khata'uhu yusahhah. Si on tii non, no waawi waɗa ijtihaad, o yaha nokku tawa he o ijtihaadan ɗo ko faljere. Sabu la ijtihaada fi muqabalati nas. Kono on nas laysa, huwa sahih, lakin laysa sarihan. Almuhimmi ko ɗum woni ko mi faami kon, waggol taswir vidéo no dagii. Ella alaa e muɗum, miɗo wondi e karamokooɓe heewɓe. Hannde non o zaman men ɗo, mo inni photo wattaake, e ɗi photooji ɗi wiɗen, na photooji harmuɗi ɗin de. O wi vidéo wattaake, faqad hajjara wasi'an. Wa adhunnuhu sayafqidu kathiran min al manafi. Mo wi'i ɗum hannde, haray ko yaajunoo kon o fanni. Nafoore heewnde kadi o bonnay, waɗa ihdar, ka tawata darar alaa e muɗum few. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Kono kadi, O maaki o muskila wonɗo hakkunde makko e sonnaajo makko on ko soodugol téléphone. Est-ce que no waawi tawa soodana mo téléphone? A haala e téléphoneji ɗin bonne. Muskila si woni hakkunde ma e sonnaajo fii soodangol mo téléphone, soodan mo ko bouton hoy koy. Awa. Ngoddete koy koy. Almi mo hannde o zamanu men ɗo, si tawi woni ara ɓeyngu makko, himo huti ɓeyngu makko. Si ɓeyngu makko na moƴƴo, hay mo mara téléphone no bona. Mo waawi huutorde téléphoneji weldiiɓe makko ɓen. Mo waawi huutorde téléphoneji kawtal makko ngal. Yo eto haa ɓeyngu makko heɓa iimaanu ka nder ɓernde ton wonde gollitirgol téléphone, wonde ko harmi kon no harmi. O rentoto. Kono yo soodan mo téléphone. Hannde mo haɓɓidi e ɓeyngu muɗum, kala ka yaha ñaawgol, o inni ko, o wi, min ni o memataa téléphone few, few, few. Si naa hara o hendino téléphone, o waɗi ko boni haa annda hii, oo ɗoo téléphone, so o hendike kanko ko yewtugol e worɓe jananɓe tun, maa tiragol photo no ɓorti, naɓana worɓe jananɓe ko ɗon haaju makko, ko ɗon tun so heɓay goonga. So naa ɗon heɓataa ko eterto. Ko Sadio ɗan wottuɗante hannde, ani si naange yalti junngo wombataa hannde kadi, yo eto. Ko ɗum hannde jooni non, si mo hutiti, no woni jooni pay koy koy ɓe waawi waɗde hara ɓe jogindira téléphone makko on, numéro téléphone makko on, numéro ɓeyngu makko. Tawa kala mo ka ɓeyngu makko ko naɓi woo ka téléphone muɗum, yahay ka téléphone makko. Ɗon kadi mo waawi. O gerda non awa. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Ɓee ɗoo maaki wonde ko ɓe faalaa ko wasiyeeji waɗangol ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen, tentinii telen makka needi. Ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen, yo ɓe laɓɓin anniyee on taho. Ɓe suɓoo karamokoojo sella finndeejo. Salafu en ɓe inni, ka diina, ngal ganndal, ko ngal ɗoo woni diina kan. Ndaaree ko e juuɗe hombo ƴetton ganndal mon ngal. Yo ɓe teddin karamokooɓe ɓen fow, tentinii karamokoojo mo ɓe janngata e juuɗe mum. Yo ɓe yaltu e gereeji e cippirooji e yeddondirooji ko woni hakkunde karamokooɓe ɓen. Ɓe wona ne'iiɓe janngooɓe, ɓe, si ɓe janngii, ɓe waawi, ɓe reftoo, ɓe hunjoo. Ɓe ɗaɓɓira barki e juuɗe karamoko maɓɓe, e juuɗe karamokooɓe ɓen fow. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Ɗoo ɗoo ko ɓe lanndii ko mi tanƴini en jaabi ko fase ko inni ɗoo ko maa e yaade haade salbiyat. Salbiyat ɗi maa ko non naati kono woni, kono basara ko winndi hari on gaynaali maa ko. Non. Oo ɗoo koy, ko inni wo hino, miɗen jogii man yuridu ilqa'u qasida. No woodi faalaaɗo waɗde gimɗi fii madhi Cheikh al Docteur Mamadou Adama Balde. Eey. Oɗo ko, eey, innde on no waɗi. Ko est-ce que haray mo waawi mo yamirde yo waɗu? Tawa ɓurtin tun haray mantugol ngol, wota on tigi, hein? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo mantuno goɗɗo yeeso makko. Nelaaɗo maaki, "Qasamta zahrahu, qasamta zahra akhika." A helii mo keeci ɗi. Yani, maanaam, a waɗay haa o townito jooni, o inna, "Alhamdulillah." O wi, "Man kana madihan akhahu wala budda, falyaqul, hadha ma a'lam minhu wala uzakki ala Allahi ahadan." Hadiis on no selli. Si tawi goɗɗo mo be o manta siɗɗo makko on, yo wi, "A, ko mi anndiri mo kon ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono non, yeeso Alla mi laɓɓintaa goɗɗo, puisque mi anndaa ko wirnii kon." Aray wota on tigi, aray wota o ɗuɗɗino mantoore nden nani. To anndu ko, yani, haa ka yimɓe sikkinmi ɗon, mi siwaa hewtu ɗon few. Eyi, ko woni tun wo, woni wo ɗokko hakkunde bumɓe, ɓe innay ko lanɗo ka. Aray ko ɓay karamokooɓe goo alaa. Aray si ne men wi'e menen ko men karamokooɓe. Wa jazahullahu khairan. Ɗon non ko Arabo o lero, o wi ɗo wo, hal yajuzu lirrajuli an yuzawwija binta akhihi jadduhu min abin wahid? يتزوج، يعني، هل يجوز للرجل أن يتزوج بنت أخيه؟ أن يتزوج، لا يزوج. Ɓaya ɗo mi tañini ko lanndi ko est-ce que gorko no waawi ƴettugol ɓiɗɗo e musiɗɗo muɗum, ani ɓiɗɗo ɓii baaba gooto mum. Ɓay wano o soro maɓɓe on ara ko gooto. Woni kala ko ɓe ɓii baaba gooto. Aaden e ɓii baaba gooto mum. Est-ce que no sella ka o jomba ɓiɗɗo on? Ɓay ɓiɗɗo on ɗon ko wiyata mo ko bappa. On ɗum ko bappan nden. Wano hakkunde Fatima e Ali. Ali radiyallahu ta'ala anhu e ben makko e ben Nelaaɗo, ko ɓe ben gooto, ka? Ko ɓe ben gooto. Yani kamɓe ɗo ko ɓe baaba gooto, ben maɓɓe ko baaba gooto. Kono o ƴetti mo. Enen ka men ɗum haray no injini moƴƴi ɓen ne, on ko bappa ma non. Ɗon no sella, ɗon no woɗɗiti. Ko wi'eten bappa kon tigi, bappa mo gasataaka on tigi jomba, wi'o ɗum bappa, ko si tawii an e ben makko jiwo on, an e ben jiwo on, ko neene gooto, baaba gooto, maa ko on baaba gooto, maa ko on neene gooto. Ammaa si ko mawɓe maa ɓen e mawɓe ben jiwo on, hawtoy mawɓe, haray no gasa ka jombaa mo. Wa billahi tawfiq. Tañini ko ɗum o faalaa wi'ude. Jazakumullahu khairan. Oo ɗoo ko lanndii ko wonde si tawii o heɓii barme ka teppere makko, on tuma o heɓii janaaba, ko honno o gerdata? Ene haray o artay e taamagol, o waɗa taamagol ngol tun, kaa ko yo yahu o lootoyo, o maska e hoore barme? Si janaaba heɓii goɗɗo, tawi himo jogii barme e tere makko ɗen, ko yo lootu ka selli ton fow, haa o gayna non, o maska e hoore barme on. Ma hay si barme on goɗɗum no koola e barme on, o haɓɓa bande, ma no plâtre, on tigi maska hoore ɗon, kono ko on tigi lootu ɓanndu sellundu ndun fow. Wa billahi tawfiq. Kono ko lanndii kon, ko ɲaawoore sonnaajo fonnotooɗo ɗaɓɓana worɓe jananɓe. Alaa, ɗum ɗo halas. Allahu akbar, ɗum ɗon ko jarrabuye moolanaaɗo, no woodi buumuɓe goo ɓe Allah jarribori ɗum, portagol haa gayna, tiiro, jonana worɓe jananɓe, buumo, yaha yaasi. Ɗum ɗon haray yo ɓe wattan yila, yo ɓe rento ɗum ɗon moƴƴi ko waɗi. Haray ko bonnugol innde e buumiiɓe ɓen, bonna innde da'wa on, torki Allah yo Allah reeno ɓe, ayna ɓe, danda ɓe ɗum ɗon. Wa billahi tawfiq, yaafo wonɓe waɗde ɗum ɓen. Eno ko lanndi woo ko tawji waɗanton ɓe fii neɗɗo wonɗo e ndaarude ko harmi kon, kono o etike haa fii tuubugol ngol, o tuubay wonoya kadi leppi o yiltitoo e mum. Wallahi, Ibn Abbas no inni, "Kullama ahdasta dhanban fa ahdith lahu tawbatan, lakinnahu ala khatari." Ibn Abbas no inni, "Kala wo ka waɗɗa bakkaatu keso, wattan mo tuububuye keso. Kono tuuba fillito, tuuba fillito, tuuba murta." Mawɓe ɓen ne ko tuuba murta ko suma lutta. Na suma lutta de, kono no hulɓini, haray on tino e danger mo wonnaɗo. Ɓay o annda ko honde mayde juhata mo. O gasa fewndo ka o fillitoyi ɗon, ado o wi'ugol jooni o accay, mayde nden ara fewndo ɗon. Fa yukhtamu bihi bis-sayyi'at. O heɓa khatima sayyi'a. Haray on tigi wattan yila ko dandata ɗum wo kulol Allah ngol. Annda nde mayde nden arante. A annda ko ko waɗɗa, tuubuɗa ɗo, est-ce que Allah jaɓaniima taw? إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب. Haray, yani, wagol israar e muɗum haray no hulɓini. Haa kono non fof e muɗum yo on tigi tuubu tun, o ƴetta azima e pellital wonde o yiltataako hannde kadi. Sabu sharti tuububuyee on ko niisugol ko wannoo kon, fellita fillitataako hannde kadi, woɗɗitoo sabuuji waɗayɗi haa o fillitoo ɗin. Ɗon tigi waɗi ɗum, inchallah, Allah jaɓana tuubu en, wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Ɓeɗo ko lanndii kon ko wonde ma, ko ɓe attori ko wonde ma ɓe yiɗi on moƴƴa. Ɓe watti ɗon wonde ma haray fii ɗaɓɓugol ganndal ngal, no waɗan ɓe irshad e muɗum. Wo o janngi haa o heɓi shahada sanawiya, mo faala yahude mamlaka ɗaɓɓoygol, ɓeyditoygol ganndal, o ɗaɓɓiri o kadi du'a. O watti ɗon kadi wo kono ɓeynguure maɓɓe nden ina daranii mo fii yo jombu taw. O haray ko honɗun o du'a waɗi? Torki Allah yo Allah okkor mo ganndal ɗuuɗungal waɗangal barki. Allah newnan mo o heɓa minha, dirasiya mubaraka, o yaha, o janngoya mamlaka. Wallahi, min e aduna on fof fewndo ɗoo, alaa ka mi wasiyoto goɗɗo, mi yiɗa yo o yahu, o jannga hewta mamlaka. Yo Allah reenu mamlaka. اللهم احفظها واحفظ لها قادتها وشعبها وأمنها واستقرارها وتماسكها وتلاحمها. Torike Allah, yo Allah reenu mamlaka. Ɓay ko mi anndi kon, miɗo anndi leyɗe Arabu ɗen fow koy. Imma yahugol, ma janngugol, ko annda ko woni ton kon. Ko heɓotoo kon ganndal laaɓungal, hara ko sunna on tigi tigi, ko heɓotoo kon Saudi, ɗum welaa heɓude e leyɗe luttuɗe ɗen. Waɗi hay si tawii no woodi nokkeeli goo e leyɗe luttuɗe kadi, lekkolji goo, ma ma'ahiduuji, ma jami'at, kono taway ko ɓullum min jullin, ko seeɗa e nder buy. Haray yo wakkilo o jannga. Si tawii o heɓaali feere yahugol ton, miɗo wasiyoo mo yo janngu gaa taw. Jooni, alhamdulillahi, en heɓii gaa mu'assasat ilmiya, ka tawata on tigi no waawi waɗde master, no waawi waɗde doctorat, no waawi waɗde jami'a. Kulliyaaji no woodi, no woodi marhala master, no woodi doctorat. Ɗo Senegal ɗo, wo Lagine wo. Si heɓoraali to, yon tigi wakkilo gaa, yo eto, yo postilan, yo waɗ talab e jaami'aaji ɗin fow. Oya mi tanƴini no wakiilul wisaara li taalimil aali no ɓe hollir non Lagine ko neeɓaali ɗo, ɓe waɗay tawhiid e mawaaqi'ul jaami'at mamlaka, tawa si a buganike nokku ngootun, ɓe sennditay e jaami'aaji ɗin fow. Si a ƴettoyaama nokku ngootun, hara hannde kadi gasi, si tawii, yani, iɓe fodi, ɓe ɓeyday ƴettangol Afrik gaa. No wol non, no ɓe fodi, ɓe ɓeyday ƴettande, ɓe ƴettay bursuji ɗin, ɓe ƴettanay kadi hara ko takhassusaatji goɗɗi goo, takhassusaat ilmiya hara na, ɓe ƴettay handasa, ɓe ƴettay tibbu, ɓe ƴettay e nooneeji goɗɗi goo. Inchallah, yo wakkilo, toro Allah, o waɗa sababuuji ɗin. Kono ta ɗum haɗu o janngugol gaa taho, haa tuma o heɓoyi minha on wo, hatta o yahoya on tumaati. Amma o lanndi kon no suɓorta ɗo sonnaajo, sonnaajo moƴƴo, Allah okkore sonnaajo moƴƴo, mi torike Allah, hara ko hulayɗo Allah, hara na sonnaajo Facebook. Suɓagol ngol, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maakanino en, sonnaajo no jombire sabu piiji nay. تنكح المرأة لأربع، لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Ndaaru jon diina. Hara kadi si wonii jon dambe no moƴƴi. Hein? Ɗon ɗon a ndaaray ka janngooɓe ka duɗe. No gasa ton haray karamokooɓe jannginooɓe ton ɓen, jannginooɓe jiwɓe ɓen, gasa ɓen ɓe wallito ma, inchallah, yo Allah okkore sonnaajo moƴƴo, billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Oɗo ko lanndi ko wondema ko no wasiyotoɗon taalibaaɓe ɗaɓɓooɓe ganndal ɓe tawata ɓen ɓe qirritantaako cernooɓe maɓɓe ɓen, e wonɓe ɓe jannude ɓen, ko e tawjihaati ɗi. Haray yo ɓe, ko faljere non. Anndi, wota mo yejjita ka feggi, o anndita ka o yani ɗon. Ko ɗum waɗi min miɗo weltanii karamokooɓe an lawɓe ɓen moƴƴi, ɓorde e jannginooɓe lan ka alluwal, haa e karamokooɓe an ɗiɗo ɗon ɗo Senegal ɗo, Cheikh Ahmad Sow, kono fayda ɓe wontino bari, hafidahullahu wa ra'ahu, wa saddada ila durubil khayri mathwahu. Neɗɗo moƴƴo, ko on ɗon Allah waɗi sabu e muɗum, yo mi yi sunna. Hari miɗo añi sunna, ɓuri ko mi añi Ibliisa ko. Hari min e yimɓe sunna ko piiro tun ɗo, ko mi wonno ɗo, 81, 82, ko piiro tun, kamuy tun wonno hakkunde yimɓe sunna. Ay, mi arno, miɗo janngi ko hari, miɗo muuti e ganndal. On woɓɓe e maɓɓe tawa telen ka niveau, hara ɓe towa ka niveau, ɓe jogi tawhiidi kono niveau alaa, tawa mi welaa dartaade, yani janngoɓe Fuuta Tooro ɓe, maa ɓe Fuuta Tooro janngini ɓe. E inaadu on no woodi moƴƴi. Wa kullin, kono ko karamoko an, ko neɗɗo moƴƴo. Yo Allah pooɗu balɗe makko ɗen, moƴƴina battan ɗen. E Cheikh Mahmoudou Bousso, Cheikh Mahmoudou Hassan Bousso, on ɗon, kanko fuɗɗani mi riyadiyat, ko riyadiyat e nahawu mi janngi e juuɗe makko. Seeɗa fuɗɗoode mabadi'uji ɗin. Haray naa yo on tigi ronku annditande karamoko mum. Hay so yahi haa ɓuri karamoko ma ganndal. Taban ko ɗum yela, ko yela ko e taalibaajo ɓuri karamoko mum ganndal. Kono to yejjitu ñande jannganɗaa e juuɗe maɓɓe, hari ko ɓe anndi kon a annda. Hari a annda. Wallahi ko bonde needi. Enen naa ɗum annduɗen. Enen ko annduɗen neɗɗo teddina e karamoko muɗum. Hay si ko ñande wootere jannguɗaa e juuɗe maɓɓe. Ko ɗum kadi salafu saalih ɓe anndirano. Anndi no woodi hadisaaji ɓen na al atabiyat. Awil atabat. Hadisaaji hara taalibaajo on aray habboo ka dambugal ɗoo, jemma on fow aɗa mo jooɗo haa tuma karamoko makko yalti fii yawgol ka juulirde, hara hakkunde on ka juulirde, o ƴetta ɗon hadis on. Ɓeyna atabiyat. Yani, ɗum ko ɗum ɗon, ndaaru hakkunde Usaama ibn Zayd. Eyi, ko Usaama ibn Zayd, e Abdullah ibn Abbas, e Usaama, o ƴetti koyɗe Abdullah ibn Abbas ɗen, o tumbi, o ƴawni mo, o ɓannani mo ka tippetee ɗon, tumbi koyɗe makko ɗen, sonti ƴawi ka puccu ma ɗon, hara no woɗi ka koyɗe ɗen ka sora. O ɓannani mo, o sornani mo, o ɓanni koyngol ngal, o sorni ɗon. On tumaati, Abdullah ibn Abbas lunni mo hoore nden. O yawi ko ɗum ɗo men yamiraa fii teddingol yimɓe siɓɓe Nelaaɗo ɓen. Oɗa kan lunni mo hoore nden, o wi ko ɗum ɗo Nelaaɗo yamiri yo men teddin karamokooɓe amen ɓen. Sey oɗa ko, oɗa, hari o ƴettani hadisaaji e juuɗe makko. Ala kulli yani mo ɓe teddini oya senngo goo. Ko ɗum anndirɗen kono yawitagol karamokooɓe ɓen, hay si naa karamoko ma. Tawi tun on tigi ko ganndo, teddinir mo ganndal ngal. Goɗɗo goo innanno ñannde goo, meɗen ka consulat Saudi. Tawi ko halfinaaɗo diina Lagine. O innimmi, wallahi, naa wonde ma la yiɗuma. Kono lan teddinuma sabu ganndal ngal. Ɗum ar. An yo jogii priorité, ko an mi waɗanta piiji ɗi fof. O wi naa wonde ma ɗon ya welan mi. O laami poste de. O wi naa wonde miɗo yiɗuma. Kono miɗo teddinirma sabu ganndal ngal. Wallahi, lan teddinma sabu ganndal maa ngal. A qirriti ganndal maa ngal. Lanɗo diina kan. On tumaati. Naam, haray ko ɓe watta yila. Anndi ɗum ko ñamaande. Kama tudinu tudan. So a yawike karamoko ma, Alla wurtoyay woɓɓe goo, imma ko taalibaaɓe ma, ma ko taalibaaɓe woɓɓe goo, ko yawma haa yona ket. Haray ko wattango yo, jazakumullah khairan. Jazakumullah khairan. Haray non, waktu o ɓattike, si tawi si juulaama, si on newnay ɗee ɗoo, ɓe gaynite. Haray. Yo, mi newnata ɗoo, mi jonna numéro an on. Ɓee ɗoo jooni ɓe nanaali ɓen, yo ɓe ƴettu numéro an on gaa, haray ɓe waawi noddoyde ɓaawo geeƴe ɗen ma janngo bimbi. Si wonaa mi faayi ko 77 258 49 61. Ɓe nanaali ɗoo lande o, mi haray ɓaawo futuro on, inchallah, haray ko en hooto miɗo arde woɓɓe. Mi tampini ɓe, ɓe mi cippiga mum ɓe, wallahi, sonji e moƴƴi. Ko 77. Waɗon jeɗɗi, jeɗɗi yani. Waɗon ɗiɗi. Waɗon jowi. Waɗa jeetati. Waɗon nayi. Waɗa jeenay. Waɗon jeego. Waɗon go'o.